Adapter et peut-être que vous allez reconnaître cette amour. Merci beaucoup. Bonsoir. Merci pour l'invitation. Et quand on m'a parlé de concours ou le mot grec, et moi je ne savais pas quels étaient les mots, donc je me suis dit, je vais quand même me baser sur les mots qui sont les plus fréquents. Donc quelque chose que quelqu'un pense, thalassa par exemple. Je me dis, je suis sûre que quelqu'un va dire thalassa. Comme ça, je préparais le début de mes chants sur le mot thalassa. Bon, il n'y avait pas thalassa, il y avait calamari. Disons que, voilà, c'est le calamari quand même. Est-ce que je voulais raconter une histoire? Il paraît que une fois, tous les 1000 ans, les lutins de l'océan, au milieu des algues noires et de la verte rocaille, les plantes, et les voilà qu'ils poussent. Le trèfle marin, qui le trouve ne meurt jamais, qui le trouve l'amour éternel. Une fois, tous les 1000 ans, l'amour dure éternellement. Que la chance soit avec toi et l'année de bonne loi et que les cieux en retour puissent t'envoyer l'amour. Swiss,
Παύλα, ου, ή και ή. Ένα δεν έχει κλητική. Παύλα, ου, ή και ή. Δεν έχει κλητική. Εμείς η μόνη μήνυ μας, εμείς η μόνη μήνυ μας. Σβήσμον και σβήσιν σφάς, σβήσμον και σβήσιν σφάς, σβήσμον σβήσιν σφάς. Το καμπανάκι να μας πάρει κούτσα στο φτωχό μας το τσαράκι. Εμείς με τραμ πηγαίναμε και άλλοι με κουρσάρες. Για μας τα δόντια οι διπλές και για άλλους οι εξάρες. Για μας τα δόντια οι διπλές και για άλλους οι εξάρες. Δράκαντρο, κι αν βρούμε θέση, θα στρωθείς και θα σ' αρέσει. Δράκαντρο, κι αν βρούμε θέση, λίγο απάνω σου να γύρω, γιατί έχω γίνει θέση. Ποιος βλέπει Θεό κι άλλο γυρνά, έρωτα ποιος και δεν του νεφεί. Μόνος τα βράδια κρυφά θα γυρνά και το φεγγάρι πελώριο ντέφι θα το χτυπάει ντρουκουτουτρου. Θα τον χλεβάζει, το σκάσαν και τρέχουν γυμνές οι αλήθειες σου κι όταν σε βρουν θα ξεγυμνώσουν και σένα θα σε έχουν πολέμου λαφύρο μου τρικίτεντρι. Πες αλεύρι και αγάπη σε ψάχνει, ψάχνει, δεν θα σε βρει. Όπως μπλέχτηκες σαν την αράχνη μες στον ιστό σου τσικιτίτσα. Πες αλεύρι ξανά, σε γυρεύει στου αιώνα σου εδώ τα μισά. Έφηβος πόθος και θα χαϊδεύει μόνο αυτός. Χόρευε εσύ. Τα μαλάκια σου που είχε λατρέψει κάποιο χέρι απαλό τσικιτσί. Μιας γυναίκας, μα πώς να σε κλέψει απ' της μάνας την άσπρη ποδιά. Σαν τη λύγεσαι μέσα να κρύβεις τους κισούς που κεντάει η καρδιά στα αγριεμένο σου δάσος της ύβης τσίκιτι τσίκιτι τσα. Χόρεψε του έρωτα, δώσε κλωτσά να ραγίσει τη ζωή στο κεντρί. Ντρουκουτουντρου, ντρικιτιντρι, ντρουκουτουντρου, ντρικιτιντρι. Και θα χορεύει μπρος στον καθρέφτη που μισεί θλιμμένο ταγκό. Κάπου κάπου ένα αστέρι θα πέφτει, μα θα μένει τον τέφι μου. Pour finir
cette soirée. Je vais vous demander de chanter avec moi. Donc un texte grec évidemment que vous allez apprendre et de la même manière que les élèves comme Elisa que vous avez vu apprennent les chants helléniques à notre atelier de chants helléniques à la communauté. Donc le texte il est très facile pour ceux qui ne sont pas grecs. Donc c'est Aspre, Petra, Xexaspre. C'est très facile, c'est Nani. Hein? Nani. Donc fais dodo, mais en grec. Regardez ce qu'on va faire. Vous allez être la partie A. Ok? A. Vous, du coup, vous allez être la partie B. Donc alpha et bêta. Donc la partie A va dire Nani en grec. Fais dodo en grec, comme si. Je vous le fais une fois. Donc c'est 3 fois Nani et la 4e fois on fait chou. Donc je le fais une fois. Nani, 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 Nani. Donc peut-être que vous êtes soprano ou ténor, donc vous avez le droit de prendre ça un peu plus haut. Donc vous pouvez faire Nani, Nani, Nani. Choisissez votre voix. Nani, Nani, Nani. Encore une fois. Nani, Nani, Nani. C'est bon. B, vous allez faire Nani, mais en français. C'est un tout petit peu plus difficile, mais c'est facile quand même. Donc c'est do, do, fais, do, do, plus fort, fais, do, encore plus fort parce que eux ils vont être forts. Et avec nous, encore plus fort tout le monde.
doucement, tout doucement.